ရှေးဦးစွာ သမ္မာဒေဝနတ်များပင့်၍ ထိုနတ်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကိုယူသော ဂါထာနှင့် တရားစာပိုဒ်များကို ရွတ်ဆိုပေးပါမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brāhmaṇo, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-iccha-taricha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မဟိန္ဒိကသမ္မာဒေဝ နတ်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကို ပန်ကြားသော စာပိုဒ်ကို ရွတ်ပါမယ်။ Ye te anekakoṭisatasahassamukhanti nimmitvāsuddhāvāsamahābrahmūhi gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā, anantādhikamahakāruṇāya lokānukampakā, buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiṃ yeva bhāsite, kappe khiyyantepi akkheyasabhāvānantakammaññānidhipuññasirikittsimantā, anekakoṭilakkhasaniccakkamiva atitikkhantā cakkavantā, atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto, taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī, padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū, kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imamhi kappeva avassambhāvī. Atha paccekabuddhā vā tesuekammekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussā amanussā vā visesato mahāsamayā dānādiyādhisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhasantā sappurisā narānarā vā tesuekammekassa tekālikakhantisessā mettādayānācakkhādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā cetisattavarā. Etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharattitikkhaḷahucitrānānārogabyupaddavato nānābyasanavipattīhi vā vimuttiyā. Imesaṃ isariyānaṃ janānaṃ sarīre imasmiñca nagare imasmiñca amhākaṃ marammarathe mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ paccāsīsāmi. ခပ်သိမ်းသော မင်္ဂလာကို ဖြစ်စေတတ်သော မင်္ဂလသုတ္တံပါဠိကို ရွတ်ဆိုပါမယ်။ Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi cintayiṃsu sadevakā, sotthānaṃ nāधिgacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā tāvattiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya assabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhukaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu-upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ. Āroccatāya vo rakkhatu, maṅgalasuttaṃ. Antarāyāvisotanatthāya vo rakkhatu. ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနသုတ္တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsa pāramiyo. Pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutaññāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni Kiñcāpi te honti bhūtaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tāvattha dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chasaṃ vidhānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanapagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ, tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါအောင်စို့။ Sabbāsīvisā jātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးရန်တို့ကို လုံခြုံစေတတ် ကာကွယ်ပေးတတ်သော မောဒပရိတ္တရားကို နာကြားကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ modayoniyaṃ. Yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā, cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhetu gaṇhituṃ. Brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Modaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Modaparittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ္တံ ဝတ္တပရိတ္ နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭajātiyaṃ. Yassa tejena thāvakī mahāsattaṃ vivañjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sissanto seyyanuddayā. Tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahasese kate mahesaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramīti. Vaṭṭaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Vaṭṭaparittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကြောက်ခြင်း၊ ကိုယ်တုန်လှုပ်ခြင်း၊ မွေးညှင်းရွှင်ပြ ကြက်သီးထခြင်းတို့ကို ပယ်ဖျောက်ပေးနိုင်သော တစက်ကသုတ် ပရိတ်တော် နာယူကြပါဦး။ Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbathā. Sabbupaddavajālamhā yakkhachorādisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyethāpi nopi pahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Esaṃ kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Saccetumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vuttavāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggaparittaṃ. Ārogyatthāya vo rakkhatu. Dhajaggaparittaṃ. Nirantarāyatthāya vo rakkhatu. စတုမဟာ နတ်မင်းကြီးလေးပါးတို့၏ အစောင့်ပရိမန္တန်ဖြစ်သော အာဍာဏာတိယသုတ်တံကို နာယူကြပါဦး။ ယင်း အာဍာဏာတိယသုတ်တံကို အာဍာဏာတိယသုတ်တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမဟာနတ်မင်းကြီးလေးဦးတို့၏ အစောင့်မန္တန်ကိုပါ ထီသွင်း၍ လက်ရှိ ပရိတ်ကြီးပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထီသွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi tarākabhi sakāribhi, parisānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattayanti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bāttiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yato uggissati suriyo ādiso maṇḍalimahā, yattha sukkissamānassa saṃvarīpi nirujjhati, yattha sogate suriye divaso dipavusati, rājadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so, ramati nissaggiyehi gandhabbehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesampī buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bhānūnaṃ, dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavissanti pisūna piṭṭhibhāsikā, pāṇātipātino luddhā corā neghatikkājanā. Ito sā dakkhiṇā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so, ramati nissaggiyehi kumbhaṇḍehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesampī buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bhānūnaṃ, dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yattha sukkissati suriyo ādiso maṇḍalimahā, yattha sukkissamānassa divasopi nirujjhati, yattha sugate suriye saṃvarī dipavusati, rājadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesampī buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bhānūnaṃ, dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāgā uttarakurū vāmā neru sudassano, manussā tattha jāyanti amamā aparighā, na te visaṃ pavappanti nāpi niyanti niṅgalaṃ, akkaṭṭhapākīmaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā, aganaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulaphalaṃ, suṇḍikīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāvaṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthiṃ vā vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhiruhetvā sabbā disā anupariyayanti pacchārā dasarājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbāyānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sūpikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhesu mahāpīṭhā, antalikkhesu mahāpīṭhā, āṭā nāṭā kusināṭā parakusināṭā nāṭāsūriyā parakusitanāṭā, uttarena kasivanto janogamaparena ca, nava navuttiyo ambara ambaravatiyo, āḷakamantā nāma rājadhānī, kuverassa gopā nāma harissa mahārājassa, visānā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasavano dipavusati, pasessanto pakāsenti tato rājatalā, tato talā ojasi tejasi tato jāti, sūro rājā ariṭṭho nemi, rahadopi tattha dharaṇī nāma, yato meghā pavassanti vassā yato paṭāyanti, sabhāpi tattha sāravatī nāma, yattha yakkhā abhirūpā santi, tattha nissaphālarukkhā, nānādīsaganāyutā mayūrakuñjābhirūṭhā, kokilādi vakuhi jīva jīvakā saṭṭhiṭṭhā, atho uddhavā cittaka kukkutaka kulerakā vane pokkharasalikā, tūkasālikā saṭṭhiṭṭhā dantamānavakāni ca, sobhati sabbakālañca kuverā naḷinī sadā. Ito sā uttarā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāma so, ramati nissaggiyehi yakkheheva puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesampī puttaṃ disvāna buddhaṃ ādissa panthuna. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisasañña namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu, mā vo bhavantutarāyā sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး စည်းမျဉ်းကပ္ပဋ္ဌာန်း၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Suddhināgabhavutthānaṃ yañca sādheti kiṅkaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasā. Aṅgulimālasuttaṃ āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဘုဇင်ကပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre saṃsaraṃ dānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttā gotama, ajātimatarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ sukhaṭṭhāya vo rakkhatu. သုတ်ပုဗ္ဗာန်သုတ်ခေါ်သော ကောင်းသောနံနက်ခင်း၊ ကောင်းသောနေ့ခင်း၊ ကောင်းသောညခင်း ဖြစ်စေနိုင်သော သုတ္တံပရိတ်တရားတော်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ sannimittaṃ subhamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, sobhaggaho sansupinaṃ sukantaṃ, buddhānubhāvena vipakamentu. Yaṃ sannimittaṃ subhamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, sobhaggaho sansupinaṃ sukantaṃ, dhammānubhāvena vipakamentu. Yaṃ sannimittaṃ subhamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, sobhaggaho sansupinaṃ sukantaṃ, saṅghānubhāvena vipakamentu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, Saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Dukkhappattā ca niddukkhā hontu sabbepi pāṇino. Bhayappattā ca nibbhayā hontu sabbepi pāṇino. Sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. ဤတွင် အန္တရာယ်ဘေးဒဏ် ရန်မံခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းစေတတ်သော ပရိတ်ကြီး 11 သုတ် ရွတ်ဆို၍ ပြီးပါပြီ။ အမျှဝေ ဆုတောင်းဂါထာရွတ်၍ အန္တရာယ်ကင်း ပရိတ်ရွတ်ကိစ္စကို ပြီးစေရအောင်။ ဤဆုတောင်းဂါထာများရဲ့ အနက်အဓိပ္ပာယ် နိဿယကို မဟာဗုဒ္ဓဝင် ကျမ်းပြီး နိဂုံး၌ ကြည့်ရှုနိုင်ပါသည်။ Yaṃ pattaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino, sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ, pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā, asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā, sabbepi sattā kālena sammādevo pavassatu. Yathā rakkhesu purāṇā surājāno tathevīmaṃ, rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahabrahmūhipi gaṇhitumassakku neyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyasabhāvānantakammaññāniddhipuññasirīkittimantā anekakoṭilakkhasanisaggamiva atitikkhānā sakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro Saraṇaṅkaro Dīpaṅkaro Koṇḍañño Maṅgalo Sumano Revato Sobhito Anomadassī Padumo Nārado Padumuttaro Sumedho Sujāto Piyadassī Atthadassī Dhammadassī Siddhattho Tisso Phusso Vipassī Sikhī Vessabhū Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo Metteyo ca imasmiṃ yeva kappe avassambhāvī aṭṭha paccekabuddhā vā tesūpagamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussā amanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādi suttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesūpagamekassa tekālikakhanticchettāmettādiyānacakkādayo niccammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete sattavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharattitikkhaḷahucitrānānārogabhayūpaddavato nānābhyasanāvipattihi vā vimuttiyā imissañca ārogyaśālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittaparittakusume imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ sammaneyya esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmanitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khīyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāniddhipuññasirikittimantā anekakoṭilakkhasaniccakkamiva atitikkhānā cakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī aṭṭha paccekabuddhā vā tesūpagamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussā amanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādi suttesvāgatā anavatītakā, devā anantacakkavāḷā, samantā sappurisā narānarāvā, te cūkame katadāsadhammā vā, tathā ariyāsevā puthujjanā ca, susuddhasīlasamādhipaññāvantā, sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā, anantacakkavāḷā devā sappurisā narānarāvā, te cūkame katatekālikakhanticissamettāyānāsakādayo, nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā, yathāsete satavarā. Saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudugharattitikkhalahusittarānārogabhayūpaddavato, nānābhyasanavipattihi vā vimuttiyā, imissañca ārogyasālāyaṃ, imesañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ sammanti. Yassāyasmato khamati etesamanavasesānaṃ balena tejena mudugharattitikkhalahusittarānārogabhayūpaddavato, nānābhyasanavipattihi vā vimuttiyā, imissañca ārogyasālāyaṃ, imesañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya sammataṃ. Saṅghena etesamanavasesānaṃ balena tejena mudugharattitikkhalahusittarānārogabhayūpaddavato, nānābhyasanavipattihi vā vimuttiyā, imissañca ārogyasālāyaṃ, imesañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.